M'dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye lero lachisanu Mulungu wa 10 2025 ndipo lero tikuchita chaka kapena kuti kukumbukira Antony wa ku Padua woyera. Mawu oyamba akuchokera mu kalata yachiwiri ya Paulo woyera kwa Akorinto mutu 4 ndi 7 mpaka 15. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Melania Mofolo kuchokera ku Dzundu Catholic Church, St. Kizito Lisungwi Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mtenga woyera ndi monga adalembera Yohane woyera mutu 5 ndi 27 mpaka 32. Amene akutiwerengera mawu a mtenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Luke Anatole Weremo achipani cha Comboni Missionaries kuchokera ku St. Kizito Lisungwi Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu ankalata yachiwiri ya Paulo woyera kwa Akorinto. Abale, ife ndife mbiya zadothi chabe zosungiramo chumachi, kuti padziwike kuti mphamvu zazikulu zoterezi ndi za Mulungu, osati zathu ayi. Tikuona masautso a mtundu uliwonse, koma osapsinjidwa. Tikuthedwa nzeru, koma osataya mtima. Adani akutizunza, koma sitisowa otithandiza. Akutigwetsa pasi, koma sitiugonja. Nthawi zonse tikuyenda nawo imfa ya Yesu m'thupi mwathu, kuti moyo wake uonekenso m'thupi mwathu. Pakuti nthawi zonse ngakhale tili ndi moyo tikuperekedwa ku imfa chifukwa cha Yesu, kuti moyo wake uonekenso m'matupi athu amene amafa. Motero ife timaperekedwa ku imfa. Koma chimenechi chimakupatsani moyo. Malembo akuti, ndidakhulupirira, chifukwa chake ndidalankhula. Tsono popeza kuti ife tili ndi mtima omwewo wokhulupirira, ifenso timalankhula. Pakuti tikudziwa kuti Mulungu amene adaukitsa Ambuye Yesu kwa akufa, adzatiukitsa ifenso pamodzi ndi Yesu, nadzatifikitsa pamodzi nanu pamaso pake. Cholinga cha zonsezi nchakuti inu mupindule, ndipo kuti monga momwe anthu alandira madalitso a Mulungu, akunka nachulukira, momwemonso othokoza Mulungu achulukire ndi kumchitira ulemu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Mateyu woyera. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Tuwerenga uthenga wa Mateyu mutu wa 5 ndime ya 27 kulekera 32. Yesu adati kwa ophunzira ake, mudamva kuti anthu akale aja adawalamula kuti usachite chigololo. Chabwino, koma ine ndikukuwuzani kuti munthu aliyense woyang'ana mkazi ndi kumukhumba
wachita naye chigololo mu mtima mwake. Ngati diso lako lakudzanja lamanja likukuchimwitsa, likolowole nkulitaya. Ndi bwino koposa kuti utaye chiwalo chako chimodzi kusana kuti thupi lako lonse liponyedwe ku jahena. Ndipo ngati dzanja lako lamanja likukuchimwitsa, lidule nkulitaya. Ndi bwino kuti utayepo chiwalo chako chimodzi kupambana kuti thupi lako lonse liponyedwe ku jehena. Anthu akale aja adawalamulanso kuti ngati munthu asudzula mkazi wake, ampatse mkaziyo kalata ya chisudzulo. Koma chabwino ine ndikukuwuzani kuti aliyense asudzula mkazi wake chifukwa cha chigololo, akunchititsa chigololo mkaziyo ngati akwatiwanso. Ndipo amene akwatira mkazi wosudzulidwayo nayenso akuchita chigololo. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Pamene tikuchita chaka chimenechi cha Antonio wa Kupadwa woyera, tikuyenera timve kuti kodi chimene chidamuthandiza kuti akhale wansembe ndi chani. Poyamba, mawu a Mulungu makamaka amene tawamva m'buku loyamba lija akutiuza za ubwino wozunzika tili ndi Mulungu. Ubwino wodutsa m'masautso tili ndi Mulungu. Akutelo Paulo woyera kuchitira umboni kuti ifeyo tikuona masautso a mtundu uliwonse koma sitikupsinjidwa, ndipo sitikuthedwa nzeru, komanso sitikutaya mtima. Adani akutizunza koma sitisowa wotithandiza, akutigwetsa pansi koma sitikugonja. Pamenepa abale anga okondeka ndi mawu olimbitsa mtima, mawu achiyembekezo kwa ife amene timakhulupirira kuti sikuti pamene tikutsatira Mulungu sitikumana ndi zoopsa, sikuti pamene tila Khristu sitikumana ndi zowawa. Koma Paulo woyera kwa Korinto akupereka uthenga umene wakuti tikamavutika tili ndi Mulungu, mavuto aja sikuti feyo adzatitengera kokatiyesa mpaka kutipheratu iyayi. Inde titha kudzafoka koma tidzalimbabe nkuyenda chitsogolo. Inde tidzagwa sitidzavulala nkufera pomwepo, Ambuye Yesu adzatilimbitsa. Ndipo pamene mwina adani amembekezera kuti ife tigwapo, adzadabwa kuti ife tadzuka. Pamene amembekezera kuti mwina pa thukuta lathu sitipeza phindu, adzadabwa kuti maprofiti akupezekapo. Amenewo ndi amene amatumikira chauta Mulungu wamphamvu zonse. Amenewo ndi amene amatamba dzina la chauta mopemba, amene amalitchula moyamika, amene amalitchula mothokoza Mulungu. Pamene tikuchita chaka chimenechi cha Antonio wa Kupadwa woyera, pali zinthu zingapo zimene akuchitira umboni kuti iyeyu anali wansembe amene anakhala woyera chifukwa cha zinthu zitatu zimene adachita. Anali wansembe amene amalalikira ndi chidwi, anali wansembe amene amafunitsitsa kuti azamitse kamvetsedwe kake kamalemba oyera, komanso anali wansembe amene amathandiza odwala komanso ovutika, osauka mu njira zosiyanasiyana. Zimenezi zidamutengera pafupi ndi Mulungu. Zimenezi St. Antonio wa Kupadwa sadachedwe nazo kukhala wansembe, chifukwa mbiriyo ikutero kuti mwa oyera ambiri amene sanachedwe kuti njira yawo yokhala woyera inde isachedwe ndi Antonio of Padua, chifukwa adangokhala chaka sanakwanitse ali m'manda, ndi pamene ankati uyu ndi woyera, chifukwa analibe zotsamwitsa zambiri, chifukwa anali ndi zinthu zimene amachita zimene zimamuyandikitsa ndi Mulungu wake. Komanso pali nkhani ina imene timamva makamaka za Antonio of Padua ameneyu kuti pamene adamukonzera chakudya anthu achiphunzitso chosemphana ndi chake, iye adazindikira kuti muchakudyamu ayikamo mankhwala kuti andiphe, ndipo adawadzudzula. Odzudzulidwa aja atamva kuti watitulukira adamuwuza kuti chabwino muli mankhwala, koma paja Ambuye adanena kuti mukadya zakupha koma sizikakuphani, mudzadya poison koma simukafa. Ndiwe utionetse kuti ndiwe wokhulupirira, udye chakudyachi usamwalire. Nkhani ikupitirira kuti Antonio of Padua adachipempherera chakudyachi nkudya,
kenaka osafa. Mulungu tu ali ndi njira zake zimene ifeyo amatitetezera. Mulungu ali ndi njira zake zimene ifeyo amatipulumutsira. Osati kuti Anthony of Padua amachallenge iyayi, koma adangokumana nazo. Samafuna amuyese Mulungu iyayi, koma nthawiyo idangomufikira. Ifenso tikakhala anthu amene tikumutumikira mu choonadi, nthawi imene tidzakumane ndi zoopsa, Mulungu adzakhala kumbali yathu. Nthawi imene mwina anthu adzakhale akufuna atipitsire mbiri, Mulungu adzatiteteza. Osati momuyesa, osati momuchallenge iyayi, koma ndi mbali imodzi ya malipiro kapena mbali imodzi ya phindu limene akhristu ophunzira okhulupirira amalipeza ngati atsamira dzina lake pa Mulungu. Tiyeni nthawi zonse pamene tikumana ndi mavuto kapena pamene tikumana ndi zosangalatsa tisamutaye Mulungu. Monga tamvera mawu aja kuti Mulungu amakhala akudabwitsa adani athu. Mulungu amakhala akudodometsa anthu amene satifunira zabwino. Pamene ayembekezera kuti tigwa, ifeyo tikuyenera kudzuka ndi Ambuye. Monga Ambuye inde adagwa ndi mtanda koma adadzuka mpaka adauka kwa akufa. Tipemphe kuti pa chaka chimenechi cha St. Anthony of Padua Woyera, inde masautso athu onse asanduke zipambano zosiyanasiyana, mavuto athu onse asanduke chimwemwe, ndipo kufoka kwathu kulimbitsidwe ndi Yesu Khristu amene adatifera pa mtanda komanso ndi kuuka kwa akufa. Mu dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.